Ata mārie whānau whānui, e hoa mā, ki tēnei wāhanga o te rangihau nei. I raro i te upokotanga tātou Ariki, nō reira ka inoi tātou, E te Ariki a Ihu, ka tīmata aku whakaaro ki te tino whakapono me te nui o taku mihi. Ngā mihi hoki kei aroha koe ki ahau i roto i te tino katoa, me te kore waka. Kāhore koe i waiho i ahau i roto i tēnei ao o ngā whakamātautau, ngā whakapōhēhē, me ngā pakanga. Engari, i whakarite koe i te huarahi kia taea e au te tū. I hoatu e koe ki ahau ngā mea katoa i tika ana, taku aroaro, ō kupu tohu, me tō hoariri wairua. Māu ruru koe mō te kotahitanga ki a koe, ki au, me te hoatu i ngā taputapu ki ahau kia taea te ara uh, i a wero me te aukati i ia mahere a te riri. Oh Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Welcome to everyone this morning. Our whānau and all of our friends. Lord Jesus, I begin with deep gratitude, being thankful that you that you love me completely and selflessly, and that you did not abandon me in this world of trials, temptations, and battles, but instead you made a way for me to stand. You gave me everything I need your presence, your promises, and your spiritual armor. Thank you for giving me, for covering me with divine protection and giving me the tools to face every challenge and stand against every scheme of the enemy. Oh Lord Jesus. O e te Ariki, whakamoemiti hoki ki a koe, kāre au e whakawhirinaki noa ki taku kaha. Engari ka taea e au te whakawhirinaki ki tō kaha, he pono koe, he kaha koe, he kai tautoko koe ki ahau. Yes, Lord, thank you that I don't have to rely on my own strength, and I do confess I rely on that a lot. But that I can lean on yours. You are faithful, mighty, and you are my protector and defender. So here I am, Lord. I surrender with full confidence in your belief and goodness in me. And I lay down my plans, my expectations, and my desire to control. And many of us have that desire to control everyone else's lives. E nō reira, kei raro aku mahere, aku tūmanako me taku hiahia kia whakahaere. Me whiwhi au i tō whakaaro, me tirohia te kaupapa i roto i tōku oranga hipa i hipa. Ahakoa he kore mārama te huarahi, e whakapono ana ahau kei te ārahi koe i ahau ki tētahi wāhi pai. Nā tō kupu e kī ana koe, e mahi ana koe i ngā mea katoa, me te pai o te hunga e aroha ana ki a koe. Oh Lord Jesus, yes Lord, Let your will and your purpose that you have for me lead me. And let your purpose unfold in my life, step by step, hipa i hipa. Even when the path is unclear, I trust that you are guiding me in a good direction, in the direction of least resistance, I hope. For your word says you'll work all things, you work all things together for the good of those who love you. Ai, e kī ana koe, e mahi ana koe i ngā mea katoa mō te pai o te hunga e aroha ana ki a koe. For your word says, you work all things together for the good of those who love you. E te Ariki whakamoemiti mō tēnei rangi tino ātaahua, tino hou. E tino mōhio ahau ki a koe e whakapono ana i a mātou e tae mai ki te huihui mai, ki te whakainoi mai i tēnei ata i ngā rōpū tuarua, rōpū tuatoru rānei, ki te whakapai, ki te karakia ki a koe. Tō kōrero e whakapono ki a mātou katoa, ahakoa te āhua tātou wairua, ahakoa tātou, te āhua tātou tinana, te hinengaro, me tō mātou tāwhiti ināianei, Engari, i roto i tēnei te mea, ka tae atu koe ki tō mātou waenganui, ki te noho ai, inoi ai, ki te karakia ai. Yes, Lord, we acknowledge that you are the head of all things, that you have the first place, the preeminence in our daily living, and that you have promised us that when we gather in groups of twos and threes, regardless of the condition of our spirit, our wairua, regardless of the condition of our heart, tō mātou ngākau, regardless of the condition of our, of our minds, our body as in physical body, regardless of all that, you promise that you will be in our midst to enjoy us, to comfort us, and to counsel us regarding our daily living throughout the day. E mōhio ana hau he mea mai te riri ki te tango. I know the enemies come only to steal, ki te patu, to kill, uh, ki te whakangaromanga, to destroy. Engari, nāu i haere mai ki te hoatu i te oranga ki ahau. But you came to give me life, and life for my marriage to my dear wife and our children, a māua tamariki, a māua moko, a māua mokomoko, me ērā paku tupuranga ki te heke mai. And that is, you come to give life for my marriage, our children, our grandchildren, our great-grandchildren, and those generations yet to come, e ai ki tō ingoa tino, tino tapu, according to your name, i roto i te whakaingoatia kei mua o te whakatū o te ao ātea ki tō mātou uh, mōhio. And all those that you have already predestined and marked before the foundation of the universe as we know it. A nō, a nō reira, koinei te tūnga au I tēnei rā, i roto i tō ingoa e te Ariki, e whakaatu ana ahau kei te whakakorehia ngā mahere pouri katoa ki taku ora me taku aroha. Ka paheke ngā kaupapa, ka mohiotia ngā hara, ka whakahoki ahau i te toto tapu o Ihu mō taku hinengaro, taku tinana, taku whare, aku hononga, me taku anamata. Yes, Lord Jesus, we stand firm in the name of your name to prevent any attacks by your enemy. And we confess that every plot of darkness against my life and the, and the lives of my loved ones is cancelled out, it's destroyed, it's null and void. And every, every scheme that's plotted by anyone will fall. And every lie will be exposed. And I call out for your precious blood, Lord, over my mind, taku hinengaro, taku tinana, my body, taku whare, my home, aku hononga, my relationships, i.e. with my family, children, workmates, etc. Uh, me taku anamata and my future. A kaua he mea e pai ki ahau kāre i puta i roto i te ringa ringa aroha. And let nothing touch myself and my whānau that has not been filtered through your loving hands. Oh Lord Jesus, oh Lord Jesus. Whakaroto ahau, surround me, Lord. Whakaruruhia ahau hei tapahi, and cover me, cover my family like a shield. Tūwhera ahau ki ō koutou rangimārie, and wrap me and my family in your peace that goes beyond all understanding. Me haere aku, ake te aroaro i mua i ahau, a noho tonu i taku taha, a me noho hoki i muri i ahau. Kia huna katoa ahau i roto i a koe kia kore te riri e kite te tūranga. And may, oh Lord Jesus, kei he tēnei kōrero. Oh Lord Jesus, let your presence go before all of us today, before me, and stay beside me, stay beside all of us, and remain there, Lord, for we will all be with you, beside you, in front of you, behind, uh, behind. Just be there, Lord. Oh, Lord Jesus, and may I be so hidden in you that the enemy cannot find a foothold or get a grip on my mind and take over and and, and lead. But engari, ko koe anō, you alone, te rangatira o ngā mea katoa, the, the head, you, you alone are the head of all things. Ka patunga a koe te hoariri, you have already smashed the enemy. E te Wairua Tapu āwhinatia ahau i tēnei rā me ia rā ki te whakakākahu i te hoarihi kua hoatu e koe, kia kore ngā kupu anake e kuhu atu ai, kia tino rere, kia kaha, kia noho hei wāhanga o taku tinana. Whakakīhia taku papa hoari o te pono i runga i ahau i roto i tēnei ao kia kapi i te pōraruraru, te hoe, te hihia me te whakakapi kia noho tō pono. Hei whakatanga. Kia mau tonu ahau i nā huringa whakaaro, ina kōrerohia te ahurea, ina heke taku ngākau. Kia tautuhia taku tuakiri e tō pono, me te whakarite i ōku kupu, me te ārahi i aku tapuwae. Nō reira, e te Ariki, help us today and every day to put on on the armor that you have given to protect us and make it more than just words I read, not dead letters. Make it, make it life, make it real, make it powerful, make it part of who I am. And clip on the belt of truth around me, Lord, so that I am saturated with your word in a world filled with confusion and deception and compromise. And let your truth be my anchor. Let it hold me steady when opinions shift, culture screams, and that's very significant, and my own heart wavers. And let your truth define my identity, shape my words, and direct my steps. Ai, me te whakarite i ōku kupu, define, define, define. Ina kōrerohia te ahurea, ina heke taku ngākau, kia tautuhia taku tuakiri e te pono, me te whakarite i ōku kupu me te ārahi i aku tapuwae. Nō reira, e pā. Ehara i te kī engari te ngākau e whiriwhiri ana ki a koe tonu. Oh Lord Jesus, yes, let purity be my pursuit, not perfection, but a heart that chooses you above all. Ehara i te kī, engari he ngākau i whiriwhiri ana ki a koe tonu. I choose a heart that chooses you above all. A nō reira, tino tata te wā ki te whakamutu tēnei inoi, i tēnei rangi tino ātaahua, tēnei rangi hau. I raro i te, te kaha rawa atu te wikitōria me te kaitiakitanga a tātou Ariki ko Ihu Karaiti. I tōna ingoa tino ātaahua, te ingoa anake i te ao ātea,